بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вайна ма-хаарий, вайна хӀинца тӀейогӀуш учебный шо ду долалуш сентябрь баттахь, хӀинца оха деношкахь тӀедогӀучу кӀиран чохь. ТӀаккха вай хӀинца ала лаьаш дерг, вай хӀокху тӀаьхьадогӀуш долчу чкъуриг, вай хӀинца школашка, вузашкахь, университеташкахь, школашкахь, массо а садик хуьлийла, ерриге вай бераш дӀадоьлхуш долу меттиг, царна цхьа жимма насихьат деш, элчано хьадисехь ма бохура: «الدين النصيحة», дин хьехам бу боху. ТӀаккха вай, ма-хаарий, хӀокху Европехь хьадеана керла чкъор ду вай кхузахь. ТӀаккха вай оцу берашна кӀеззиг царна уьш цхьана нийса харш чу а бойр болуш, цхьана нийсаниг цара дӀаоьцур долуш, цара, церан родительша цхьа жимма кечам и бераш кечдийр долуш, цунах деш ду вай деш долуш долу къамел. Уггаре хьалхарниг вайна ала лаьаш дерг, Ӏилма, и образование, Ӏилма, иза вайна ца хилча йиш йоцуш, оьшуш долуш долу хӀума ду. И хьан дуьне-эхарт декъалдеш, хьо, хьан дега, бӀаьрга нур, серло ю иза, хьан дахар атта деш хӀума ду иза, хьуна тӀедогӀуш долу рицкъа хьан са доккхуш, и рицкъ хьуна атта, хьуна карадоуьйтуш долуш долу хӀума ду и Ӏилма. ТӀаккха вай хӀинца учебный шо долалуш вай бераш, вай родительш ала лаьаш дерг хӀун ду аьлчи, вай и бераш духовно, психологически, морально, материально, массо а агӀор кечдина и бераш дӀадахийта дезаш ду вай школе. ТӀаккха оцу берашна вай дӀадала дезаш дерг, оцу берашка вай ала дезаш дерг хӀун ду аьлчи, вайна хеташ дерг бохуш ду шуна вай, Дала мукъалахь, кхин хьекъал долуш нах бан бу, цара аьлча дика хир ду вай чкъуранна. И бер школе доьдуша, цигахь и дин даккха доьдуш дац и бер, цигахь оцу шен низам хӀотто доьдуш дац и бер цигахь, оцу биъ пена юкъахь, Ӏилма Ӏамош йолчу меттехь, школехь, университетехь, муьлхха а и вузашкахь, цигахь шен Ӏилма хьаэца доьдуш ду, цу чохь долуш долу низам лардеш, и шен хьехархо, и шен еза йолуш йолу хан шуна, шу дуьхьа бераш, шу дуьхьа йойуш, и шайн болх беш болуш болчеран, оцу учителеш, оцу хьехархошийн ларам болуш, цаьрца сий-пусар долуш, иштта цу чохь болуш болу баккхийчаьрца, иштта хьайцийна доьшуш долуш долу берашца, цаьрца ларам болуш, низам чохь хьо хир а волуш, иштта и низам лардерца, уггаре чӀогӀа ахь ларъян дезаш дерг политика. Политика юкъа ца гӀерташ, хьайна дойуш доцуш долуш долу хӀуманаш юкъа ца гӀерташ, бер шен школе а доьдуш, эза меттехь шена оцу хьехархочо хьаелла йолуш йолу программа и Ӏама а еш, цӀа деача шен чохь и цунна повторить а еш, иштта оцунна тӀехь шен белхаш а деш, къахьоьгуш чекхдала дезаш ду и бер. Вай баккхийчара хӀара дийцар Ӏалашо хӀунда ю аьлчи, дера оха тхайн кегий долчу хенахь тхайгара яьлла йолуш йолу гӀалатонаш и шуьга и ца йилийта, юха-юха и шуьга ца йилийта, иштта шуна шуьга дехар деш, доккху вай хӀара къамел а. Оцу веза-сийлахь волуш Дала ша вочунах Ӏалашдойла, вочунах лардойла вай бераш, воккханиг а, жиманиг а, АллахӀ Дала Ӏилмангахь са дохийла шу. Дала беркате дойла шу, хӀара тӀедеана долуш долу керла Ӏилман шо а, Дала гӀо дойла шуна, Дала тавфикъ лойла шуна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.